自分への怒りで突然目覚めたんだ。Pelea. 貴様ら痛みを感じない。 Ah, esto lo revienta. ラッキーだったな。何をしても無駄だ。何をしても無駄だ。Ah, eso. Bueno, y siempre lo confundo que es un ataque. ¿No? いつがスーパーベジータのビッグバンアタックだ。よし。Facilito. Piribim, piribim, pim, pim, pirim. くそったれー、思ったより素早いやつだ。Ahí ahora son los androides. Y este se pegaba contra la tía, contra la 18. ¿Qué pasa si le gano ahora? よう、まだこんなところでうろうろしてやがったとは意外だったぜ。貴様らこれからどこへ行くつもりだったのか聞かせてもらいたいな。孫悟空のところよ。殺しにね。やはりそうか。だが行くことはできんな。この俺が貴様らを片付けてしまうからだ。サイヤ人というのはどうも自信過剰だな。孫悟空もそうらしい。半端なやつほどそのプライドのせいで早死にすることになる。人形のくせにガタガタ抜かしやがって粉々にしてやるぜ。いいわ、私がやる。Vamos, nena. Bailemos. ¡Ay! No, no, no. Vale, vale. Hostia. 続きやんの？からくり人形じゃダメージがあるのかどうか分かりゃしない。 Está setado, ¿eh? Hay que ganarle. It'sがスーパーベジータのビッグバンアタックだ。 Vamos. Claro, ellos no pueden cargar. Son androides.
Y le gano. Creo que acabo de romper la historia. No sé si tiene eso, pero bueno. A ver. やるじゃん。Krillin. Se va a enojar Krillin. Pim. 俺の限界はこんなもんじゃない。Me pego contra unos. Sí, ¿no? 新しい変身を父さんに見せるべきか。でも父さんのプライドが。ぼーっとしてるならちょうどいい。俺と戦え。それは構いませんが、その隠したままにすべきか伝えるべきか。いいから全力で来い。手を抜いたら承知せんぞ。わかりました。今のこいつどれだけ圧倒して素早く倒せるか。De tu vez. あれを見せるのはやめておこう。 Me ha pillado la espalda. 何をごちゃごちゃ言ってる。勝負はまだついてないぞ。Oh Dios, tenía. Joder, cómo está poniendo. No.貴様もこれまでだ。いつがスーパーベジータのビッグバンアタックだ。 Ahí está. そんな A mi hijo, son. Terrible. 思ったより手こずったな。まだパワーが足りていないのか。 Facilito. El contra Cell. よーく見るがいいセル。貴様のそのいやらしい薄ら笑いを消してやるぜ。バカな。貴様はベジータだろう。違うのか。違うな。俺はスーパーベジータだ。 Vamos. A ver si es como en el Tenkaichi. Lenta. Toma. A ver. Dios.
最高のごちそうを味わって。俺はスーパーベジータなんだ。 Ya está. Perdón. 貴様もこれまでだ。 ¿Qué hace? 共に受け止める勇気があるか。 ¿Dónde va? ファイナルスラー。 Vaya. Es que Mapou. Feliz. Es el agua. 貴様もこれまでだ。私のパワーを味わう。完全体に Ahora sí. 完全体になれさえすれば。貴様が完全体になりさえすればこの俺には負けんというのか。その通りだ。絶対に負けはせん。いいだろう。貴様の罠にまんまとかかってやる。完全体とやらになるがいい。行け。父さん。トランクス Trunks. 邪魔をするな。 Hostia, Trunks. Ya, cuidado este combate. Cinco años más tarde. 貴様もこれまでだ。 Eso no. こいつをまともに受け止める勇気があるか。ファイナルスラー。そんな。 許すことはできない。 Yo soy tu padre. バカめ。 いい気分だぜ。 貴様もこれまでだ。 Sí, le gané. おーい、セルに見つかったぞ。 Aquí también creo que había alternativa. Como lava que hubiera. 父さんは間違っている。あいつを完全体にしてはいけないんだ。俺はそんなもの見たくない。地獄のような未来はもうたくさんだ。父さんを倒してでも俺は奴の完全体を阻止してみせる。俺を倒すだと。第一貴様に父親が攻撃できるとは思えんがな。クソ、トランクスのやつ本当に。セルが変化していく。いよいよ完全体とやらのお出ましか。今度こそがっかりさせるなよ。 Es que guapo. Ahora sí. やはり完全体といっても大したことはなさそうだ。大きさも前より縮んでいやがる。あんなカスみたいなやつをいたぶって嬉しいか。どうやら思った通り完全体になっても大したことはなさそうだな。こいつは失礼した。では君が私のウォーミングアップを手伝ってくれるかな。 Uy, eso い me い ha と parecido も mal. ウォーミングアップでおしまいにしてやるぜ。
よろしく。 Uf, bueno, aquí hay que perder, pero vamos a intentar ganar. Uf. Mano. Pecho. Nada, se lo mandamos ya. 俺はスーパーベジータなんだ。 Bueno, igual no. Eso no era. ¡Hijo puta! 俺はスーパーベジータなんだ。 Uf, se viene follada, ¿no? Tiene 5 barras el tío. Bueno. Perfecto. No, no, no. Uf, me chinga. Déjame cargar, falso. Falso. Por perra. いくら貴様が完全体になったと言っても、 No, eso こ está いつ feo. をまともに受け止める勇気がある。 Puedo hacerle el finish. Deja el juego. 無理だろうな。貴様はただの臆病者だ。こいつをまともに受け止める勇気があるか。 Madre mía, no sé por qué. ファイナルスラッシュ。 ¡Bum! Me lo hice. 手応えあったぜ。ざまみやがれ。 Esto no tendría que haber pasado. No sé. Sigue vivo. Se lo petó.